Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 23, a neu 27 pan 32 ciang. Mihoih a kineih no Lai Siangtho siamte le Farisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a pualam etlawm napi, a sungah misi guh le nin kihuai khempeuh a dim a kanga kizut hante tawh na kibang uh hi. Tua mah bangin note zong na pualam uh mi mai-ah thuman midikte bangin na om uh hi. Ahi zongin na sunglam uh kineihkhemna le tatsiatna tawh kidim hi. Mihoih a kineih no Lai Siangtho siamte le Farisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kamsangte han na bawl uh a, midikte han na zem uh hi. Note in ka pute ka pate khang lai-in a om hi le ung, kamsangte sisan a kiluansakna ah ka kihel kei ding uh hi, na ci uh hi. Tua bangin kamsangte a thatte suan le khak na hihna uh no le no in na kilangsak uh hi. Tua ahih manin na pu na pate mawhna tehna na dimsak vet un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.